kiksad bano rumpum. Nadi madiang ini di pajonga pejidang yun tu. Saya perlu pej ini di pajonga. Ide pajonga bila jubna ide ba klandro nang do no la ide no ele hill step nadu korban yele batnio ia kejelam klaya ngasukwa bangan itu epe ide jai nang do no la ide no ele hill step ban penio ia kejelam klaya te ita ide madiang tiba ai dawai rekat leman nga itu ila bye bye. Hello, bye-bye all of you. Tay đi kun ni kong di bayang hang tay. Ta. Ai dei we na pedang tupaj ba ki bahasa kiambat bahasa sepatok dam ta kajing yele lain doi ban penio ya kajela la kajong. Ngidon hang ne mentang wansa ni senang umwai. Kalong kaji itunat kini kisah kibano orang kum langai sukwa ban ring kai ban supeni berngiala mafi tok blai sibun lamrong do waina kino ile hilsted hakisnen yongko ban pelajulut nak ini sedon bor keberkan Afgan adai bajong ubah dial masilong way na ginawa dawai kasi ubabon ba gibrigo nagtang ibahoy nagtang dimar nagtang rongstoy nagtang maram wala benaya nagtang yung ba dial masilong gawak kaya kot badeng masilong dengan don hangi haumwai Dalam yang kaya na pagkaya kaya sa kanya ang matlong umway. Kabalagi ka Bangladesh. Saya kalau teman bah, pasang kano, namla cuba koye kita kulai pun. Tok kulai sibun, perlu ngasukwa man ay pengkiran ni mai kwa sondor atat yo. Tang ngasukwa banetu dari kamdan don kam dari bangan itu long ngasukwa ban peni pajong aba idang kam klanyi dari ngatrai pida pedu pida itu idang long idang kam klan kumna kumna madiang wadawai tang bak mio mio bi katli ka Tengnya lidrung klaunan nai lidrung su bima. Sa ngihiar sana sa senang umwai mentangi sukwa benetu pe kajing tera laba lapsan senang seora pe ngida hiar sana sa umwai pada kalong kumna kuma pioi hangna. Kina kiksa do kina ki bawan tuj nang te na seora pe Iksat ki bawan tuj nang te na senang seora kajing dom nyo kalau sa te sandang ri tanghang nero kaleper baglebag layo I kumne ba ki imta bangiyat sahu kajing sit kerang kasngi kajing ya per kadai tang ngamur banong lese si kilometer I ngasukwa peni penberngya pin ri ngiklem
na klep ni da wai hang ne manta to kublai sibun kublai pi barokoj